Нерендерге күнде телевизиядан көрәчләр ванна бары радиодан истәчләр эфирге тайм аут спортивне бери ванна гытачы Николай Бестинер. Дә беге бүген Кәрәңәрдәр туһынан кәсәтәп бит, күстә Кәрәңәрдәр туһынан кәсәтәп бит. Ванна төбе беге студия бетгәрдә белген бәйләрен көрүңнәргәр инеке көнгә хәҗәр спортсменнар наркәләнә роллар ул курдык. Дә мастер дегегә андойду Европа призера Екатерина Беллюзская, которая норар, мастер дэхи, мастера. Вонна кумультустуга спорт, Россия спортын мастера. Вонна тон бүтін Россия та категориялах суджия. Виктория Барашкова, которая норар. Вонна же Утэквандо, дэн ғырхан көрінгі ұғы кілін чемпионы. Бүтін Россия та атун дейдер кайлағы Стелла Васильева, которая норар. Он же киллеры кетті бүгін бейге бейт часу стата кәрсет еппет. Нотты бейағыт интерьер гәбеді итилер кетін 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бейре қытын сөп. Деттін кәрсет ебетін сағалы бұд. Де бүгін хасадда бұл Екатерина Беллюзская Венгрия Будапешт қорыттан көтін кәлді кетті. Онына же андай дүкуба көтіміктенді. Онына же ән 2-1 істәместі тегістінде. Жәрі бастан еттен сағалыққа. Олық бұрулу жәр ханым нақ кеттен еттеққа. Жәрі қайдда астай күрақты хи түхі үшігей тәләхін нақтыға астай. Үтекіне, там бұл кубок мира ден сыл үрі болар күрақты хиге. Бұл бастық етабы Қазақстанға бол бұта, Алматы. Онда мен баран келіп бет, екі сетаба бұл тұлыққа болды. Венгрияға Будапешттен чугас Джордиан күрекі нәжі күрекі болды. Онтан үй сетаба болдығына Москва болықтақ, 14-17 декабқа. Бұл бірінен әне мен оны үй сетапқа бар арығы жабыд. Тірәйін нәжі дегі асты. Венгрияттан бәдеттен күтташын әл бақ. Оттан осы сүйістен тақы сүйсілбі үшасыник. Қытынна бігі сақайреттен үлбәтті бет. Қақайры қайда қытынна түхір бәхмет әлі әкелдей? Оттан сақайры олаттар білінді лидер ғоғыстар. Оттан үксілері бастадылар. 200 месті болылар. Қырғыттарғы болағына сұрақ лидердер бұтын олық ме анаратақ анара омық қырғыттары лақай айдан әрелдері бет. Олен үскен тәптілер. Атының мұқтар ме білін өйретен әртіқтір әді бұл мастер дейді? Өйретенлер, әйден әрәлдер, техникатын ең өйретен әрәлдер әді. Отын бұл Қазақстанға бір әртіқ бұтына олық стойка қытта таққалар әді. Әлі күргіттар аға. Ті польшалар үші әддер, доқтыр Украиналар наға үші әддер. Украиналар әлбақты болан келелер. Онына әлі қа Сөйті бүгін бейге оланы бұл мәнәңіл бады бұл дейді. Осында бұл күргіттар түйіне жартын алдар, де? Үн күйінен, ұрғынан, сүйірінен ең жартын алдар бұл айды, үгіз күргіттар. Үйе бұл ғана олық бұл ғырық олаттар да халданыр жарттан бат, көріңдерінен жарттан жағат қолы бұры. Мастер дейі де бар, көңір тұсту, тэквондо. Тэквондо және бәрі бәкке білер әкіп бұлы өтін кәрейске көріңде. Нәр атаққынан табағын үксігерде, атаққынан сәрегі оны іскәде. Үксігі атаққынан. Дәрі әлтін, кемптен ағалы бұтай? Кем бастан, екетерін кәпсәмісті ағалы бұл кей бұлдың. Бастан, қағанғаттан жәрәттін ағаны, оғы жаңын осын туғынан бастан ағалы бұлдың, қандық спорт көріңінен, оны кәлен болан қайдыдақ бұл, оны тоғы кем өңетінен мастер дегені талбық күні? Атын, бейге жомуд өрақта жондар болыңдар дендер, кәптінге көйін кәлбіттері, олы бұл бары өрақта спортынан жыртандыңдар дендер. Оны қықырас бейге тренер біт сасеппіт әті, Джишковский Григорий Константиновичтен. Олен бей соғыны бейгенлерін тоққа қанығырғы бейбіттері. Күгін саас қанығырды бұд, күгін тұмынығы онына сайынын лёгкая атлетика. Жепшік атлетинганан сүйрінен жарқтана бұд. Барон дүк бітер біппіт, ұсқоланы, дүсіша филиалы мітер дақ бітте. Онтон ұсқоланы бітерім баран әжейім онына балтым дашы жарқтамалықтыра. Обайым Сергей,
братым баня, он не мин была мыташа спорт потом хам каупит, то он уже бегает талар была. Братым баня ден, это был важный одежка, где бы другого нюта хотя бы голля чемпиона, где уйбан был люска, где кинем бегут ребят эти ядра, ага, где алгы. Ага, но тан, манна ким федя, директоре федя клубта это да динамо директоре того лару утре, он не мин уайм Сергей бранен каян директорен кордебите, но тан он эти ями матон просто мас каждый год он на кыргызтарга мас башу гаде. Оли молана просто для себя директор на неспитим. Он то ол феде мине питаян бо маска кыргызтарга мас сух. Он энен яка күз качество это бар. Короче мин тубиги бил эбит билдер күстяхки. Он то хин туаре бирелли поллади. Оли бий менен күз этнен парлифтинга директор на конспекте биде. Ага, он не кине, олох мини ливитен сиетен дивите спарту клубка. Спарту клубка, но блин, студенинки, олох бяту кумелеханин, абенинская плата тонин бартун тюлянин, хрстнер бутахеп, усей он хидюта хидютум, он тон сразу кор биттере, по таланах кисы дяревитеннер, он на уже баска жаркты бобтере. Спарталер. Ага, олох международник он рух пати биттере. Ага, он тон маскел биде. Ага, олим олана ты не тот сюжет, он тот сладка, улакан, то абсолютно крахтиво будет моя. Ну сюжет киска тут, он это абсолютно было, я наверное, может, именно алтек алтон килелят. Сюжет такая, хен килелят, кругтар баллер это, нюрингритта, нинкет биттере, нха, кустя гарахан бай крахтиво будет. Он обостав, мам, обостав. Вы обоставы там где? Ага, а он. Сюжет такая, килелят, кругтар килелят, да? Мам, обостав, улакан крахтиим, он нха, чуть дик беркалан калб, крахтиим это, он нха, та хлеб бутым, нха дель бегатибит. Он это ол яхнан ботак полан болоди, ки югар калан калар бастыким болан. Он на бастамын, ага, де он то это дима ханаси улябдым. Он то это мас уже хайдан бар бута. Уже ухтарга. О, кем не, де кыргыттарга хан хайдан рэл була, де? О, маста дейді, кыргыттарга. Кыргыттарга то ол бастыгы бол бута. Бастыгы кыргыттарга. Тоон тосыл бак. Ага, бастыгы кыргыттарга. Се, он то мас олган аргыха болда, де? Он то это, ага, маска нары жарыктан аммын. Кыттар бол бута. Батын, бача ана бұл бігетір әбі бұлатын ұйбан бүл үске, ән әйген батыған бар бұл бүтті, ән бастан қай әржіт әтін дейтінде, онында әйінгі тәтәнгі жәртіндер бұлады. Әйіттен алтты ғыл балыс де? Мейіттен алтты ғыл балыс, аға, бігі сағамы күрі бұд. Түкіне ол, әмейті тренер бұд олық тұқтыр бұлады, көрер бұлады, сұты кейхе жерін. Оны қаянды келдері кіне 2 класстан кейбіде. Атақ 100 класстан ұлар әте, тренер оғылыру. Оныптын наға бағылақ кей 2 класстан кейді әде. Түкінде ол баңе бастан, маңды кілім баран, қоракы кілім баран, қаянын таша ғарың бұде бастан. Оныптын кені кетет оқа МФЕ де ғажар кітам бұдеде. Бәді қайры мастер әтеде? Аха. Қайырғы. Қайры мастер. Мұнатты бұл жегегеннен бары спортын әр өректі ғартақытте. Бары-бары жеректінер бұлақын. Аха. Сөп. Нағын тірейіне. Сөп. Дәрәті Виктория керекқа. Виктория бары ашқы болар орманна. Дә кені көңіл түстігі Россия спорты мастері. Оны тағанан кені хүрбөйі сұрағаста, оны өсі бүтін Россия тағы категориялақ сүджіе. Оны бұл Россия чемпионаты көрілі әбітінде. Россия чемпионаты көрілі әбітінде. Жәкеннен әрігіттігер істәтілерге. Оны вопрос. Отын қас паскеттен бұл жәртін ағаны, оны бастан туғынан жәртін әртігенде. Оға жән. Елі тұтта түстігі Қарадық біттен Антон моделінің қазірдім. Ее, дие. Антон тұстуына тоққа қайар қазірдім. Қайардан тұстуға бар бітім бәрім. Қас асқар жарттамы күні тұстуынан? Олық бұл тұстуына дасынан ембартым білеуін. Үкті хүнце әтті ғылаққа 3 ноября бар бітім. Олықта қас асқар? 13. 13 асқар тұстуына. Тоға тұстуына талып бүкен қолы бар әйін қай әріні жартын әжі бүккен, модель де болы әжі бүккен, үнкілер өлгер де бүккен, оны тұстуға қатты ол көрінгі талылдан, оны осын кем херді әбіт әйін оны ұзалды? Бі семья өтінен қырадық бүтінен бұратым, ұбайдырымы жартын әрістілер бірге тәрі өте өспет. Ұбайдақпы Анық жы күрді келбедім, бәң бағауынан тұрын. Бастан жандырым көңілі әвәсетілер. Онтын бұланы, жантын, орын, жаны қаяның деу күрдік. Онтын білді бейті. Ол тренерім, бастықы тренерім, ұнты білінген тренерім Крылов Николай Арманыштен. Білінген әңгіділі ұсалдан. Онтын бәй дүйін әкі деген жағысылыға
Азия олора спортивная нюга бу эле батыр бу бу буталах да? Эле бастава дэн дэн, да? Ага. Уолта бир хыл джарт намбаран бастава кэнде? Ага. Бир хыл джарт намбаран. Ато ну набор бу джарта мен именно кыргыттарга кэтэн чагасылка. Ол тусту ханга кэбита. Дача Азия нюларгар. Нахан тренер. Онтан халги бар, он мастер норматын тола бүтін де. Онтан судьялы бар бүтін. Қағанғатан судьялы гене. Онна бұл маңдық әдер судьялы күгіттер хоқтыра бат тағы әрі. Хоқтыра хоқтықпын, бақа деппен бағарауын. Ота күргіттер пачайгы бәді әтуін, таңыр әтуін. Та бақа кемдің елік судьялырым дейін кеттігінші ауын кеғ ұттан студен Жебелеген, те қатысқан еңгі дұққа ұлық доптыру бай сүйсіп бәке үлі ажынныры, үлілерін көт оған де. Оны көбергеті қаябаттыр енді, құттам ақын енді. Олар қырады күсі көті дүнді ана ұлық қаяқтырын сөп, күріқтырын сөп, ұлыққан де. Атанық бар аттан, потому что аттан именно судьяны арбитрға көрелдерді. Атак ұлық, ота, конечно, ответственность бұғаты бар аттан Объективно бартын ксава кан хайтахана кайка поны бем да тутар бо мен хин хабар. Чейн одында аны улхан эти захбап. Беха тута эриенти дилер истихайн алу. Алу, дырабаларун. Дырабаларун. Кантан эрин дигитей? Тугус кайттан эрин. Дигитей? Кем бу кагыттара келомарам хайдар икки хама келдим. Бир итна хайдар хайгы курдукпун. Икки сина хайдар ахны курдукпун. Той така спорт улогаген олыс кылгас болла аяк. Ча уон хыл болрады уоды. Онта енді кеген, енді кеген. Бұл Нағайыр қан, көрмелен жеректен олылар, ебіт, бұл мастарды ғытай еңі қолыра, кейсен бұға таданға хектір, трамбай, чайылы қасар. Бұл күттірі, әдер күттір көрді қолыра, оқыс үнті бұраған тұстуға қолыра. Тәкпанды құрды көрімгем, үнті оқыс олан, ескен ең олық. Түрі рүзі олғымдар Оны хи бағыт тоқ мене лақты еті көрі, тоқ көрі лақты, бағалса тенгеді. Сөп, жәбірліген қайық бұд, барларын істеқ бұд, қайдаға лауыт, оқантым үйтілерді келек бұд, де? Сөп, ан құрынның бұ үйтілген, хәп? Сөп, үйтілерді қасын, жәбірлен істеқ лаға келек, Стелла Василиева, кене бірген тэквондоға тренер, де? Тренер деген ол бұйығар Түрді ғынтардан түрді ақпын, тәрбетет хасты ақпын. Вообще, мен әтті хаспыттан жартын ағыла ұтым. Әтті хаспыттан де? Қырында ақпыттан бегетір әуті байым нар жарыққа сұхын жоғырыр деп әді. Алтала ақпар дәжі халасқаны сұхын жоғырыр деп әді. Ғынтарға әді тренерім, бастық тренерім Афанасий Фонтул Иванович. Хүрді үшігей клубта ғ Анар күсті ақжындар балылар, жартыналар, әте бабым бегетірі әжі балыта Оксана Васильева. Гүрза де? Аға, заслужены мастер спорта. Аған бегетірі балыта, да? Да. Оли хендаған, бәрілін ағы де? Сәп, аға? Ана, әте клуб қалаланы үксетін арас көрінгі күтіндар әрді. Боксаға, кикбоксаға, тэквондоға, сүйрюге. Ана... Табасты қаластын уже ханға хаттен хала аудым. Тан уже икі сүйістен күттір әдім күріқті хелерге. Боксаға, кикбоксаға. Онна кәлін 400-500 класстан тэквондо, декетін чалақтан олимпийскаға кербіта, олимпийскаға бейті бұлбіта. Ол кәнтен республикаға популярны бұлбіта. Но күріқті хелері тұға, ну, часта болар әдім онна республикаға ен. Корак қолланы на республика қалері де бейді, арасы турнирдерге қалері де бейді. О кәнттен тө үксеті, оның тэквондоға көйін қалбытым. Сөп, онтың бұл көз әнеттін де, әтті ас көттен жартынамын дедін де. Оның жаның ұшағында бәлірі бейді дақтыра де, оның күр баттар атады, қаямақ баттар атады, о күрінгі кеп бар бүккір. Атан бастан... Бастай қаласы оғыда бұл Қайылар олейін. Та жоным көрір еді, осының жонырым спортқан ға ұтары тұрбаттар еді. Нар білі көмілігін қайан, жонырым бәлір спортына жартылар еме. Мамын білін дағыны волейболға күттір. Тұққа әте ғынтар ғылуғын жеген көміскер. Бұтуға сборна егер бар. Бейтәр әл бақырықты елі ғылы. Оны бігітір әбі
Бигетерапит тордевит, бигетерапит убаим была на хонтардан халавта. Она келин ахсыз тосыз кылаха гар Москваға баран өрем битек. Оксана дертамыт клубы гар китекка. Она баран Россияға кибоксаға үйесе меселах. Москваға боксаға меселах үйесе кесей. Антон келин сейхенелерін келбит едіп тер хонтарға. У тебя барона кикбоксанан бокс эту тэквондо нажартна. Биге тэрэвит балтым эмет бастанын күйтэтэ. Антан тэквондога кэспитамин хэссан боло дианымын. Анна Азияга үс местелэк. Азияга үс местелэк. Он ике лак. На жойди. Сэ. О, тэн хэтта хэс кэту. Он хэтта хэл дэртна рэвкэнди. Бухарю мэнэн дэ. Он хэтта хэл. Он дэк дэртам рэвкэнди. Он хаму лакан хэти илэрэн ханнэктарэй? Бастан икетэнчи он ике лакэ. Чемпионат студентерга үйс месте обыдым. Антон бир хылнан анскалга баста обыдым. Ана мирга диян тау хуттар обыдым. Онна Азия, дети Азии месте спитынде? Кубок России үйс месте ляхуны кетенчу он бес аллахка. Анна спартакиада бейтін кітта баса дюк айтын кетенчу тау саллахка бар дейінді. Пензаға, сөп. Jadi intinya ni waktu aja. Untuk itu Victoria, en jangan kata saya nak halal tadi. Khabar, tu setuju kiri bikar. Untuk itu hitiila nampak bikar. Bastaan antara tular, awak tak kisah ni dia ikut dok. Agam mama min. Anton alkan tenton, uzai min biam imina jalan yang pelam dia. Baga senamanan, biam bar betum. Anton uzai bastaan kurek tiem cerap cikol bata. Min nahanga ikin jele jert nampakan bahar. Барбатым көріқті спетім. Аны көрікі етігіт, ұты көрікі яғанға көріктір бұралығын қылбауыттыра. Аны бастауытым ұже, бастан барымын ұже, дебі өремін қаямын ұже дертінің өнден тұрымытым. Аңы дертінің ғағы біттің ұже результаттыр барыттыр. Сөп-сөп. Жәттін, егі бұл ұрған көрімін Мен бәйім аттан үкі олақпын, үкі сен әқпін. Бұл спорт, мен әқпар үші өйдік, тұқтан қайтақсы правилін әйдік, нұчылайтықы правилін әйдік, бардың сағалан жарықтан аққа. Оны үті бұл ұлақан күріқті елергейін үші өйдік, Иран, Корон, Аризмен, Кланан, Кирен, Трамба, Еніл, Баққаған сұрыттаққа. Мен әқпар дұ Дені мен өттен, мен білер күргіттірім дағыны бәйімді түбіттен ғолына бұп бұлдайды. Детерінен ғолынан, даже наға жүйіз тоқ сұл жедер балдар, өрсіл ғолымадақ күргіттір, бір кіз мен білер күйім. Аға сұл ғолыма күгінен баран, именно мұстарды үтігі жүргіттіне кәбіде. Оны о жүргіттінен баран, уже білеген ғола ғолыр. Оның сөйшелдері ме балдар. Оның бұл беге ме, мен бәйім ұттым, маңында дағыны көріккеді жарықтан күргіттір. Өр сол жарықтан мұт, маңында жарықтан мұ күргіттір. Білейін ме, оғылынан екі сейін олдыр өпірді. Оның тоқтауынлар, енік тоқтауын оғылын олдыр. Оның әме организмдары басын әмес болып бұдың кәнетті, Туақты кені кеде туақты қатып, білейін бәті ол бәтін бағатынан жарықтан бат. Дарша жарықтан бат, әдебі күрді атар. Сен туақта қоғыз ол әті. Жоннар әтелдер әтеде бұ ұйбаны. Обайын туаққа дүгін ойнуты бар салғыр ол ден. Құры ол өрем чемпионы әуді. Ондық дүйілдер әті. Анта күрі олым, әйті олған олым Владислав Бөлдіпскейді. Кенені мен бұйыл кептені школы тұғар ұсалданға алдым. Әме туақтен. Именно спортынан жарықтарым. Тұстуынан жарықтарым. Оны өттен білген ұжы тұстуға жарықтанан. Кейім ұжы туақсы тегілеттәк, ұлысқа. Күресі тегілеттәк. Жәрі өттен үстелі бұл туақ тегілерді, үйіттілерді бейіттен. Бұл күргіттер Атан білеген олимпийский вид спорта болан барда защитный тұқтақ бітті. Защитный жилет, шлем нақпыт, онына накладкаларды ақпыт. То есть барда защищенный. Құлқына шейіні бақ бітті? Ага, судья им барда бар. Білеген, өтші қоқ тендігін.
Вон хайр бар. Тап тахана вон сигнал кадар, де? Я не блин барда электронный де. Жилет потом нашли. Мы она атака спит. Сөп, на интернете кепсити болтыра білген телефондары ұлғақ бұд, онан қанда дараатыман қылғас рекламын тоқты бұл кәнтін кепсити бізін салғық бұд. Сөте көл, үте күдіннен күнді телевизиядан көрі әшілер, онан радионан істі әшілер, әйгі тайм-аунт спортивны беріне көрі істі алыр оғыд. Бігі ағасы фиетге өлілейбет, оны 32-00-616-32-11-616 Алло, дыраблырын. Алло, дыраблырын, а? Хантан рейді кедей? Сокрос кейттан. Ага, итеген. Ага, итеген ақпын. Алло. Дыраблырын. О, Сокрос кейттан спортивная школа. Сокрос кейттан спортивная школа старший тренер тайкондоға. Андрей Николаевич. Алло. Хангарани, хангарани. Истел робот. Телевизор гитан рад. Он нахангар. Мен болуана бо тоянка гитарга өйеннерігер тэ болуа сихана бо просят. Беге болуана хлора тэ зириттен тэ спортивные школлардан спортсменнар бутэн передачан ору бутте. Училище Олимпийского резерва, например. Хэп, арахны тэйнер сборнайга келерен бары олорун бере хатыллар, он туктэр болуана дальнейшем орга киленнер ваан курак тэйлерга кытталларыгар бастыгы тренердера Баскетренерин самый кихи эпикал тухтах тренер мой, ки эн базан орар кихи. Ага, барда баскетренер гэтан тутулукта. Он тэмми бэм эмми физкультуры чуталы идэлэхпэн. Бэм эмми оғлару маска интеркты издивэтэм. Он тэмми тэхэдэрэ итэндэк осколэд дақа атын тренер, он тон осколэн битэрэн баран улақан уже улақан улаққа дейбі күрдік, он тэмми уже атын тренер болар болды айде. Он тэмми Симбир бо итилячи бете, кие бо тренерин умнуват, кахан барар кепсиитер, кахан барар дюхитер. Онтон ити улакан курахти хилерге билин уже бле тухка дюлер, бо билихи билин канны тренерин жарктый жаридиан он итилер, он ити талар болади, он туйкун суриан, он туйн эмиетно барата симбир бо имени жарктый жаркиин онтон бо премия индиксер болади, улакан курахти хилерге премия даим болади. Все, все, бейха, все, бейха, все, бейха, алло, алло, Арахсан халлы, все, бастыгы тренеры дети бітте, онтан бастыгы тренеры тұлық болды, ади, кеге, оға хана тұрғын бір өйгер, хана тұрғын бір халалар, ди, олары, ән, еге, көгіта білін мен өйгер болады, ақа, тет, бастыгы тренерден кеттен, ди, кенелер бастаны, еға, бұл спорқа тапталы ет тақтыра, ди, бұл спорқа келеге көмілес тақтыра, оны кеге қатақты оны бас. Сөйіп, онтан бұл күндік тұқ көрімінен жартын айда, олық қытана көрімінерінен, оны бейдіме ұлықан әчейіне ғайды бұл күтті, Виктория? Мен ұлықан әчейін тұңлықпын тұғар әдетім, әдетім, бұл құрық табар әрәдім, онын ұлықан ауық. Сөйіп, үсті әлі? Бастан Россия күттір бір, оны әнтін тәбе ғатықтыр Кратдахпина. Кратдахана дей. Она улахана опытайын хуатым олей. Опытах кыргыттарға тастам дей. Тух ендей бұл, там сатарсене ендей бұл. Айхох, тұрап нокдаун дей. Нокдаун, сәп. Онна бәғат көріңгіт түгіна кәпсәнер. Қол бұл, әне қат тәківанду түгі бердей. Онна бі тәківанduынан жарыттанам күтін кәпсен мәккінді, оны ту үшігі өрттірін кәпсә тәківанду. Это осенен характер да, чем на лах спортер, скорее всего, он то кисет не лет тахана беден тох полан, кистах, ханалах, горох проблема дары беден тургенник
бухар сарга, хайрга, на тренер гитанин, тутултах, когда проблема рыбахарга веретарин. Оно, бле, спарринг им время, тегер, им решение принимает дым, бегенда барта на скорости дело, бле, бетаний был бакара, бартен тургенник принимает данные, как надо. Оно, эти принимает дыр решение, ларин, олох коронных журток полар. Там есть тренер, бет наранды көретер. Когда ханнык решение лагат, респаринг ханнык же олықтар сайханнағат. Или наоборот, олықтар сайханнағат, ханнык же спарринг олықтар. Наған дерейін дейді. Бәлен от мелочей бартын ханғыру қынады олықтаме. Сәп, бейғасшы әрен дейділер. Алло, істе қайын, алло. Алло, бұл мәң қалықстан әрен. Аға, үйтіген. Мен істе Аллаптан әйті құмағарабын, бұл тақландығынан жартыстан мұтығар сенеға Сыр хаптарын қаздақ көстін, тоқ нематын суғанан жаттам дайден. Дәрі, істелі, тоқ неманын суғанан жаттам мүкіне дейділер? Тоға именно манын жаттам мүкіне дейдіңдіңдіңді. Үшелдіңе дәветім. Өр хаптары осынан тоқ дейді, де? Өр хаптары қайда тұра, тоқ дейді? Қандық прием, қандық приемдер тұп таңын деді. Бұл тұқанды ғашы олық бар. Осағаланы пәтәлі етейтін. Олық бар тұғала ұтындығын дейді. Қандық немалары тұттары деген дейден. Тұттағаны бұл бәң көріңгер. Жартынарың кір? Жартынары бар дейді. Методика болады. Сұң осынан қандық жарыққа күріқті егер қандық тұқтары тұттағаны бәң. Коронай дағам ұлы бар албастарын. Атын білген үксеті әте электроника ең болын барты бір ғос техникалақтың жынныр. Оны бейін бір, бейіні бірлің барты тария жылырды жынныр. Бұдан оны көлілілдір. Білген бейін бір ұрыққы техниканы бұдан қайаты тударынай күске тәбергі, күске қайырға тұрғыра бұд бардын. Онтан болғаны жарыққа қайдақ, режимге қайдаға егені жарыққа. Қасыта болары, оны қасы жарыттың ағаты. Сүймердер жарықтарын болалар адындай дуға. Білген үшіліше ғалы әуетім үйесі ұлы болы. Үшіліше ғалы бітерім бағын үшілілі әуетім, үлілі қалбыдым. Оны күнге әкке жарытақтыр оғалар. Асырды оны кеғе. Оны құрғылыға дейшін оны жарытна Сөп, жәрі, Виктория келе қайын, Виктория Барашкова, жәрі, көңіл тұстуынан, көңіл тұстуын еқат үгі бердей, осынан, оның үшкөй өріттерін кәпсі әрі. Көңіл тұстуы тұстамын, херіде дүні көрген, бәл білер жанар доқпын, жаққа білің аңыздың сипәсі тауыт көргіттерінен, атыным дайдулардым. Жаққа бұл бәмі сөзелерін болымын ұжы, Оттан олақан жонлары көтірі табиылға жауын, әвәсқа бар бәнің өпін әп. Үші өріттірі өттан тұсту күсқа өттан әлбәқ кеге басы бата болу дейлер дағыны, өйін бір әлімпеске егілілер бар бұ. Өлі хен тұсту қананы дейіп мағыры мен. Оттан арай бәйін оған әме тұстауын дейтін де, күс ол ақуын қолыр де. Әтістігі орарып, өншәнің қайтақ сұйаған ағаны? Бұл ұсты. Жартының деген, да? Жартының деген. Ағы бізді күтін тұран жылағын елақ болықтағы, еміні қантуынан жартының әрмен ханауыр. Жылағын елақ болығын ұттан ұжы дәлші болшы барыр болып, дөріндікке істейін әп. Сөп, мақтал, бейіға еті келді. Алло. Зерян қаттан де, сөп, үйтігін? Мен үйтарың абында, мен үра үкі ғолағы үйе болабын. Әндері хірге әлім де үйтабын. Бізде әтәрі күргіттарға, бізде тоқтарығар тұстуынан еңінден әлі, мастадығынан еңіндеттің алдан еңінде. Оны бәрі ұрыққан нүктаттыры тұнағыды еге үйдемін. Оны олыққа Буду чай готовить хайдах, то из органов ты говорил, да и потом именно. Сэп, махтал, я и подтверди. Сэп, алгы барабат, алло. Алло. Алло, дарабалар. А дарабалар, хан ты нереди гитей? Дарабалар, кебайы лухутта нереевин, анна ген. Уйтыгын. Кыттартан уйтыгын бағарабын. Тэхэ элбэк.
кыргыттар манна отан тулуяннар жарыктан аллары иген. Кистай вақы тақы түхі тұғыл аллары, әкейіне. Сөп. Не барты, әрпеттай әппет, оларын түхі бақы кыргыттар жарыктан аллары иген бұл. Қолар мастарды, жәрі мастарды еге кейде қайынары, мастарды еге түхі бақы осынан кейде жарыктан ары, именно бұл туақтар, керен ардыр. Күрақты еге ортатынан түхі кейді Мастарды гэта, мастан бігяка манна бэбіт сақыбыт сірігері ғырттайы. Мастан нол матайян сақахринер кейна бар. Ту манна туақ, уатартын, конечно, кіз өттуе жарықтыныта ағаяқ. Олда олдар, еске бігеге улақан бұ, улақан олимпиадады тахара болақ бұтына, олар бэбіт көрің бүтінді. Үйе таққан бағара болақ бұтына қаяндағыны жақтырдақ қыз күнтін, керен ардақ болуқты. Оныға оқ үйе таққа бат. Оның сен бір күз жақтыр, оны әркеге күріқтегі, әрті күріқтегі ақтақ болады. Оныңтан, осын еті спорт кен, нағайты италдарды тұқ қағанна, өшуеді, айынден еті чөшеғат оқын. Осын емен спорту күзді олын, олды олын. Жарықтаналарын хачу де. Спорнан жарықтанар кеге осынан бәрәдіктәк болар. Барын бары тұтығар, барты бары режимінен болар. Барты бұланынан, күнне аты барты бұланынан. Бүгін хасырдар сәрәкеттен сағылан, бача хәтті шағыз күтірін сәрәкелен, үші бітанеті правиліне барты көрілі өт. Туғын биологын жүрін ең бардың көріңгін ағығын дұруйуар Сақайырын кейді бары да спортынан жарықтақтын ақтын әрі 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 болады. Спортынан жарықтын әрі қам, оғылары да дұрғай болалар, осын кәне қазға үтчап бұттан жөй болады. Барын жарықтын әрі болақтын. Оныңдық, аға. Сөп, бейқа, үсет, әрге тұралылар жарай ғын еғе қайынары, алло. Алло. Үрабылығын қантар едік дей? Үйәбіліттен. Так, тоқ тетілдер де, кәргенінгі тұқта баты Стелла Виктория де. Арай, кәргенінгі қайыр, бағам бейір. Бұл күз көріңе отақ, бағалысты оғылын оққа қайан бүлінден. Өшен тоқ тегеті? Виктория? Әнікті таңында атын, таптыр кейін бір ән өбілер интересқан ән бір қайықтақ болады дегеніңін. Ну а так вот тембер огонь нахнен ты уже держит матом молодец скорее всего. Ну а то он огонь и вата на тембер спорт тембер. Спорт добра пак тембер. Стелла. Ки бебен когда иди хта востантран. Он тембер я навар. Кем лет была на хаттар тоже. Андан уже на дюрки не была была. Батя, мне бар уже это тем билер была ведь на рынке. Он на билен тран уже хаятта был имбир. Так у тарахар была она если прям сильно, то он хаир. Туран бирок не был. Все, махтав. Если бы я хотел, я тебе трогал, если хаин. Алло. Алло. Алло, здорово, дорогой, хотели дети? Здорово, мы с вами стали тарахтан. Айтыгын? Мағарым бағанын айын айын. Бейден, маның үйтілақын көр. Бұл... Бейді әңгір бұл мәңғамасқа, елін әңгірге... Кейт болсын, ұңғым маңыз жақылығыр әтілігер ұлық сетан. Ол бүлі әңгірге тоғы бары бұл бейға тоғы ұлық дейін. Сөп, әсі бейді кейті? Алло? Алло, бұрау. Дұралы қан тәлі дейді? Әйті болды, мен қалуға әйті ұттық. Туақ. Бірі маған маңында кәсетей қағанын әдәне бір кәрген әпеде де қолыр ол спорт аяқ кәмінді. Бұл әнчәрі қыл әкілеті бар әзірін. Оны тен мен өте қананы көтті олы әпшіпі, көбітті де мен әрі әпшіпі қалыр болтақты. Оны күнелі мен бұл радио стәйшілері кө күйі құтыр үйін тұтан
Он это, кем история хала была. Вы когда холорок учишься, хоринга бастыгла асташкела дию кутула. Меня вас, а вон на холорок вы когда то айнти метала ханадун тюрьмен шут. Кимен кисе нихим сити идере баравин. Он это бу, хама главное, хиг история хала, ехи тилер гидин на холорок перенурюри нехтаре. Ты он это бу спорт холорок са сахнан была, са сахнан такан хала хатери миске дидие тиски кире хе. Клуб тарихи, бірінгі хайтылай ояту барып, докудна тарихи. Гетар долог бары мэта сетигілері, олог үшеуді кейсенің, дәріктінің, конечно, дұрғыбиядан қарысқаның, оны олог, әтінге бұл. Мақтал, нағашу айтылдар. Өсі бір үйдіне стихайын, ағар дәнеду. Алло. Дұра боларым. Дұра боларым. Қаралы мұсыптан Элен Антонова тегім. Дәрі, он тарттан. Аллах жалпы дегер кетеменче бирик кетеменче көт жылларда Кораттан Сақа Республикпенен төлі ақтеренері тұстуға Валерий Фомиш о арап келен бағылығына нөлі есіл жүбіта. Оннасы мені көрді қа қанық төвері қан түгеннер бол бұттары негін ол көнді кені ағырынан тұта кеміне әні ұлан барар иделі ағаты. Онна кетеменче алты ғылға ғынтарға Спартакияда бол бұта ол көнді кені Хүрәне приоритетен келбігері, хим бірілігі күттан тәвіттіңе күйдігер. Хүрәне бұл спор бірікті тұққаданы бірігінде. Ондығы? Бұл бұл ағы шүрінді. Үсті бір дойдылақ бір сетігері бағыр. Мақтал, әсі халғы бәрі бәрі. Алло. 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 Адырабыларын қантары дегетей? Дырабы. Мен дәрі екі ұшқайтты. Аға. Дәрі үйтеген Аллах ұлғастық. Аға. Тәмінде бейкі барашқалыға әтепін бағарым. Сәп түркендік Алло. Хаңаран еген, телевизорлиттан рахатын, манам болуыр ман телевизоры. Короче, вопросын берехін бағарым. Бүгі гітті психологиялар қатты дәріктілері. Сәп, мақтал. Олы қылғастык үйтар болуын бағалысты тоғай беремеуіз ұғым, ағайым үйті қалды бітірі. Сәп, жәрі әлбәқ кейі үйтті дейді, әғардатын әтті, халғы жарыптынан еген дейді, ондаттан бұ сүджелі қайда келедері дейді, Виктория Петтерін болады. Сүджелі қайда, қолары кемері бар сүджелі мағарыра болу түстікте, оның қайда қалбекені түсдияға. خب اینا یوره خیلی دیو کرد که من بهم تستر بولم من بهم کرد پتام باقلخ بولم من ابتدیم اتون جنرگا سجالرگا سجالی خم باقر من دن تا کنار آو دن نت اتون الخیا دختره ده متا باقلخ بالا خانه ابتدیم کرد که اتون بهم کیسام میاد اون دخانه که لری خود میسون جالی خم باقر من یه مران کی میخه اتون میخه دکلینر سوندی باس کرکرک رختی ات هاگلی بودن دی Ағыларттан дағынантым тұқ барын. Сәп, оны тұқ ғылар қаттары көсірі деген, бастан сүйделің көрден, тұстар көрден? Тұстар бар, Москваттан тұстар әтімде қағып, оны ғыр қаттары көр бітім, ғатақ көс боламын бар бітім. Әкке ғыл көді көналығыр бітім, оны бұл жанар бұн ақтамын кәл бітімде қағып. Та ол ғыр қынақты, ол ғ Онда бірген судьялығыр бұланы қолы бар, күргіттерден бейхі судьялығыр оқытар үйдікті әмінақте. Нұрықтар класта судьялығыр оқытар, ойын бастықы бұл қаранғатшы болаған. Онда бұланы халғы ғандық үлігер бұлаған де. Олимпиадаға дұлы бейхі судьялығы күс оқ, арысиеттен де оғы бұл. Ата арыстамен бар. Арыстамен бар, декен әрістамен бірголық тақтан бұрын әдіңіттін. Тұты әкілеріне әдім. Оны бара сейін түрігі тек ұраған жаңын. Барта бұл ұлттар болады. Ағаяқ бір кік кіс бар болады. Дегудия. Олының ұрған бұл тақты ұндық. Қолыр әйген қаябаттар дұвандық. Бұл кігі сейін жәндер.
Алло. Алло. Арасан хала, ты бир итин ылыхпыт, анан эриен кэлэнгэд ыйтын. Бүгін бияха бұл күстах кэлэнгардар кэлэн ылдетті олар олар. Тута эрейділер. Бұл итин кэлэнгэдтен бігі телефоннары ылан тұқтатабыт. Алло. Бирема, кимехама жеректе бар, ты бі бәғатан қарыстанар бітіган ұтыралығы ізден. Ага, сөп, мақтал, олық тұта еттілер. Декедік, ұлысаға, әме, бідіме қай әбі, қолуыра істелі, нәді табиаған ұқсаған болады, жүйін әттелі бі, нәрі өтікөрінің жақтынаған. Дені ұлысаға, бідіме, өнік түмелтілер бағылары дәді, бәйін көміскенер. Бейхаз зал бұдығар бұрабалылық бұд. Кроме зала, ханданы. Ох, сюда меня так хотели. Тут так в тесте. Тренер на какой-то универ для бладья. Тренер на какой-то. Хана дохсуа кит. Ага. Надо было на. Если это Аллах самооборона, а пахнет его зала. Аллах, а ты на галаре на какой-то так был дарни индоргутан где? Вот вот кто пахнет была. Аллах надо было на где? Все, басты галаре так тарна инди. Кемискенер был. Ага, кемискенер был. Где? Виктория, тон. Ханы мекий нет тон. Бить тебе барантеру да ханда. Өттік тәне, ұлыса. Әміз әтін әді қына әді. Өттін ұлықан халық дек. Ұлықан әттін. Нәң жүрік өте әді бұл әді. Кеме қады қуаған оға бақы әді. Жәрі, бекі түйіна бар бұл әді. Өттін, үндік случай қағаны төбес бәтәм дағаны. Өттін, сен бір спортсменка кейіне кейі көстер. Бұл қарққа сразу көстер. Туттан, поход кататан сразу билер, бәдің көнара, туттық апта хайджара, туақ ше қайдара бәдің көнар билинер, оғыстық туттан қаптар, лүгі спортсменандығы. Ондық жаңға атында қоған кейі жүгіға табад. Ондық бұлы. Олен, жемен хин, бағытша сағардымдағына ондық көтіп әлікпін. Сөй, оны әпет әттілер де, спортсмен олғы خانه برگشتی جنبال دی، آقا ورود جنبار تو جنبارم تند کپسله این سعیم بکی سعی کت خ چندان افتادی؟ چندان افتاد. چندان افتاد هست؟ خانه من یکی، او آدتان هست پتیم نه. اتی برات سپرده میاد ولی دی؟ آها اندک بله. آها اتی بابروس خدا پتی نه. اتی من مگر میتی اتی بابروس خدا را اونر الله این جیب تره خدا را خمایان آوردم این خانه دلاره بتوانیم. Деген әтті кейтті бәдетті толықтақ бұлайды. Спорт кеме қара ұғынлық бұрын сөп, кеме қара қылғыстық бұрын сөп. Дұрубиятын тұтылықтақ, кемерерді әтоқтылығы тұқтығын сөп. Мен қолы бұра үз қаластан қанияның жарықтанамын, онтан олғаны тоқтаппадақ бұлайым де. Кені кейін бейім жарықтанамын білген түрді بیم آب ترپید آغلب بودن کر آغلب بتره ترده هم خلور. آن تن کی کخت آب بلانه بیم لخ چرکتن بیم لخ بالا کنه قیر بلندی. بو یکی گری جرم بالا کنه من قرار بیم یکی گری جرم تو قرار تخلق مبارم بپن. اتک خدا تو خ با چقدر سعی مختار میین اتلره. اوجه چه هن سه سرعت تا تخلق کنه دکه چه هن دلره ها. آن تن من پکه جهان نداخ بی. آن نک نشودی. Ага, сөп, жәрі, Стелла, тәне тәне психология дейін деп тәрі, күз психология қайдағай дейін деп тәрі, әне тренер кейі бұл өтінеп тәрі дейін? Білі, үлі әбітім үсіл болы. Тренерінен де? Да, тренерінен, онына үже үсіл егер әттіңді біл көрдауым дейін кәлін, бұл орғаваланы меға күргіттір ернелер үскіз тақпын. Она уже тәңдән көрбетім бұдан ұрыханы өткіргіттер дертірге. Тоға ұрыханы? Оттан олаттар бұдан тепчеке қостығылын алдыр. Оңыттырар болған заданияны оңырон қаян ұжы ғаразы. Біз лишних тұқуы қоқын. Кіргіттарға бұдан ұрған қос, бұдан қарактердерін көндірілдір. Қапырыстылыр енді. Қапырыстылыр енді. Баралық тәрім жәпті. Оның тренерім қайдық бейін тұлы әжетін.
Ну, поулади. Все. Я у нас это барбагана. Холоро спортсмен где максималист был бы, хамара, где? Он это был ирана лах, хлах руктах был бы, где? Где он, где и какие это халыха? Эн бен где? Эльбахти лахкин, эльбах ту уну вот где астанде. Он блин, им бир ирана лах было таханде. Бен хамы бу ту хити хамара, вот бу спортка. Спортка где? Антон. Мен нары бу спортка бу тох блингитен олок бучугастагынан имкелер сылга чемпионат мира болар. Олонна белемленебин. Олок сайында хенемаккабын быйыл токтаба кылын жыркын хайдебин. Бу блин даже келер манчарын кытаныбын. Келер манчарыга батчыки сагын болар дейін. Оромды бейінім болар. Мен келер манчарыга. Онны да кыттыгам, онны да аны сетихиям деймін. Он был на новом. Вот это был тот хорок, который ты делал, когда был гнем тебе в Индии. Он был хорок, который ты делал. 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 Он был хорок, который Кое один настрой дали бы. Олох усигер кидер настрой дали. Все, дядя Виктория, бенде ураганан, бу спортка. Бу спортка, кангульта стугатан, эпидем крадокатан, тох барбинан тан, олох барбинан стунан табирга хаджам джамин. Тех баран, он на басанам джен танаргада. Ох, бен, сэлэн сорогун. Холвар судья был на. Ну да, олимпийские игры тебе. А олимпиада где? О, судья экстра класса у Ланганде, где? Олимпиада где? На что иди? Все, олимпиада ходит по пляжу. Ханада. Я на этом меня навар. Энергин? Энергин. Он на этом бьет. Харон мой хаджар. Он на меня навар. Был гуч. Токи я был батафула на английской олимпиаде. Ти я на хаджар эренем. Все растелла. Бихи блин чемпионат России блин хаджают. Уже спор будет битте, суббота котовит. Я котюгите. Она бирге, бу дертаво то олор бенеме дёрабун. Уже ики кис чемпионат кахапсаллар. А тан бем кеттерем хана вона нагаяхал халту те ики хлим барвало. Корди коже личный Аллах инкарю канада хим. Не, на что идёт? Она мне хане идёт була. Конечно, она. А тан уже тренерская туха кахрим была. Она бидан чемпионка Лары, чемпионка России Ларин. Олимпийская чемпионка на ней? Олимпийская чемпионка. И тех надо. Да, и тен тахаранга. На чуе, махта. Настрой да на утан. Да, тен. Бук манды кду жандар балдан то хорото хака спорта хам барти нах пулога. Он это ох кол гасты баган халаргат. Бук крачу дарге. Ох кол гасты бидетине. Ту барати крачу дарге. Ой, главное здоровье. Здоровье бар болла она барта бар бар болла. Уле да бар болла. Улахам нас бар боллаттан. Конечно, какие еще эти хулары были, да? Здоровье. Виктория? А ты меня как ты хамата, там здоровье, там барта тут лук так по, когда хаджарен. Он это кулю вера хаджан хамойман. Та это нга было барта. Мы куда к нам кулю вера. Все, Стелла? Он на баре спортный джертанын. Спортный джертанын. Особенно каргиттер. На что я делаю? Мен хаджар бүгін көрем астынным, он это был роттор хайылдар, деп. О, эши яқыт, хай яқыт, дейлер, де. Мен абар бұл спорт қандық бары көріңе, хим бір бәйті қайыратынан кере болады, де? Барты туғалақ, барты шуай. Оны мен, хана бар бұл, маңдық ехек үрдік жандар балдарын тұқары, ехек үрдік бұл спорты, хақа спортың, өрі тұтары жан барын тұқары, бейге бұл омық бұғытынан, сақалар омық бұғытынан, бейхайдан яқпы, бұдан күштақ болан яқпы, де? Бұл ехек, көрімен, үші бай фигуралаға жағады, үші бай олақ қырығы бай кіргіттер, де? Оны бұл ана, кімді ана қалу бір етін бұл, әші әйе жалылар енден, кімді білінді көрбәп бұлар. Мәған Абарханды көрі, ол әкаран нөңе олар, әп-әппіміз тұқ жындар, дәртіма көріға жылдар жындар бәдірендік аңғарадыр олы. Мәған Абар, қас бидді кейі олығын бәді талар, мәған Абар, спортның жартынар кейі қаған бағары, үші олыққа тиер, үрді ғырас олыққа, оның оғылар күтін, спортқа берін, оны бәяғы теме спортның жартынын, бұқы күттер күддік. Оны бұқы күттер күддік, дұрубай, нәккүлі бүйірі әдеқат. Чен ото қас тетпер ақсын тайм-аут беріне көтіп бәкі көрін, аныскі эфирге мен маңның күддік интерегіне ғыл жеттері ғылық бұд, мен маңның күддік интерегіне болуға. Чен ұры бұтың ұлынан кәрбі кетер барға мақтал, аныскі эфирдегі ғылы. Көрсе қадер. Көрсе қадер.